Счастливо вам, ребята, всего хорошего. Спасибо. Да всего много и так. Спасибо, спасибо. На, держи. Пожалуйста. Спасибо. Дорогие наши братья, родные наши, мы приехали поздравить вас с этим радостным праздником. Этот праздник радостен тем, что вы, именно из-за вас мы сидим дома спокойно, учимся, работаем, живём. Это всё за то, что вы нас охраняете. Спасибо вам. Низкий вам поклон, дорогие мои братья. И ещё я хочу передать вам привет от жителей селения Тотурби-Кала и от учащихся Тотурби-Калинской средней школы. И мы преподнесём вам наши гостинцы. С праздником вас, дорогие наши братья! Дорогие ребята, солдаты, от имени жителей древнего селения Эндрей, от имени учащихся Эндрейской средней Нуж, Айшат, гьанире Калимовдера чӀана киран ругям рукӀунусинги цогги бакӀахги рукӀун гулера чӀара рукъги ба. Амма хабар анир. Амма хабар ан анкъаму заман саби хетӀаму кӀара амма хабдаба вар арукъи хутӀамдаба. Инки кеназу кӀуханир гочар шаза. И къодам къавзан санир гочана. Гьав халан синта. Хенда сан. Цинге хадуссан хебе халсна ханиру цинге горби. Хенда сан хен ханиру. Гьав вов кута къабашли кӀалак. Ах кижанил гӀоле. Хурки вижунел. Чалах жо гетӀеб, чоларо ракӀлим гила бугу гьазулак. Захмат хала бугу амма. Кол дида. Чано рукъули бутин кутиланди. Назар тукани Сталина Иосиф Виссарионович Сталина кӀел. Гъос массара кӀебун кӀангъо хванил абданиш кино гуӀутани. Кита го кӀуна хантун таручи. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Марша догӀийла, хьомсара вежарий. Деллахь, нохчий, бусалбаналлех цхьа хьаса нохчашца боций хиъна суна тахана кхоччуш окончательно. Делах нохчий тешаш ца хилар, иза цхьа шеко яц. Позор хӀун ю аьлча, дӀо Дагестане тахана Махачкала вахана, цхьа гӀуллакхана, соьца деш цхьана день рождения дарш цхьа гӀуллакхана Махачкала вахана яра со. Хосуьйрта хьан чу кхаьчча, со цигара хьан вогӀуш, Дела вузлар, нохчаш лелош дерг къаьхьа де. И суьйли, и дагестанцы шайх бийла а беш. Просто шайх посмешище шайна оцу нохчаша лелош дерг мел къаьхьа де дара оцу Дагестанехь, оцу Хосуьйрта массо а туьгнахь, дӀаскладаш йолчохь вообще движение дӀа а къевлина, гитӀоьрмигаш доьхкина, дӀо цхьа революци йолчу хенахь, цхьа четвёртый, пятый классехь дара гӀад суна. Бежит солдат, бежит матрос, стреляет на ходу. ХӀун дина, цхьа хӀун дина, он сейчас, он вступит в бой, бохуш, цхьа стих яра дона, цхьа большевикаш яьккхина. Иза оцу стихехь дерриг дара кхин цу Дела вазлар. Алей, со мо нохчий бусалбанаш ма моьттуш вара. Ма гена хилла-кх нохчий бусалба динна, ма гена бойла-кх нохчий. Доккха хӀума ду иза. И цхьа цӀа дуьзина ма гӀад суна, хӀо дуьнен чохь мел долу рицкъа Дала цунна делча, цуьнан Ӏожалла тӀе ма кхачча лийр ву-кх и дерриг рицкъ бохьа а дуьсуш. Мовсара нийса бах, Мовсара нийса бах. Дала адам дуьнен чу далле дуьйна, церан рицкъ яздина, охьадиллина ма ду. Мел чӀогӀа хьо хьайн рицкъех, пайхамара аьлла, алейхиссалату вассалам, Шу мел чӀогӀа оцу шайн рицкъех шу дов дарх, шу рицкъ шуна тӀе кхуьур долуш ду шуна, и оцу шун рицкъано шу хьалоцур ду шуна. Валаро шу хьалацарх терра оцу шун рицкъано шу хьалоцур ду шуна. И шун рицкъ шоьгара дац, цхьанна метте гӀур дац шуна, цхьамме дуур дац шуна, цхьаммо дадор дац шуна, цхьаммо лачкъор дац шуна. Дала шуна дохийтина рицкъ шуна хир ду шуна, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Валлахи, и хӀума лелош болуш болу нохчий, я Делах теша ма бац уьш цхьа грамм, я вай элча бакъвеш элчанах теша ма бац уьш, цӀенна Делах дӀацӀанбелла, Делах дӀакхаьдда нах бан бу тахана, кхера а белла, ша мацалла валарна кхера а велла, и Дагестанехула, массанхьа а ажиотаж айина ведда лелаш волуш волу стаг, валлахи, цхьа грамм Делах теша стаг ма вац иза. Делан кхелах теша ма вац иза, Делан къадарах теша ма вац иза. Делан цхьа а доцуш хӀума дац цуьнан. Валлахи, доккха хӀума ду суна, юьхьӀаьржоьттуш Ӏийна оцу хазийрта, валлахи, оцу суьйлашна, оцу суьйлашна хьалха, царна хьалха юьхьӀаьржоьттуш Ӏийна тахана, къаьхьа де суьйлий бийла а буьйлуш, цхьа а Нохчийчохь висний шу цигахь, цхьа а виса а висний шу бохуш, бийла а буьйлуш, массо а ярташкахула, Хасавюртовский районехь со охьа мел вогӀуш волу ярташкахула, массо а туьканаш хьалха, массо а склад хьалха дӀахӀиттина нохчийн машенаш, къаьхьана де ду, къаьхьа де просто. Валла, валла, ма доккха эхь ду иза, ма йоккха позор ю и дац нохчашна. Делла ма борша бац нохчий, ма борша ца хилла-кх вай. Вай цхьа нах борша ю, вайла борша йоцуш хӀума Дала хӀу дуьнен тӀе кхоьллина дац. Вай мац, ну и санна йолуш йолу хӀумаш. Я уьш нохчий Делан дахьа ца хета суна, уьш нохчий ю аьлла дац. Иштта кхера а елла, ара елла, едда лелаш, я и нохчо ма яц. Цхьа къоталгӀена цхьа хӀума хир ю-кх и дойхьа, нохчий бац уьш. Нохчий оццул пайда боцуш хила йиш яц. Нохчий даиман къонахой хила а хилла, нохчий мацаллина, халонна, массо а хӀуманна собар деш нохчий къонахой хилла. Уьш нохчий яц, и хӀумаш, Делан дахьа яц уьш. Уьш цхьа цӀий бехдина хӀумаш хир йолуш ю уьш. Эхь ду-кх, валла, ма доккха эхь ду иза. Недельный, чтоб Аллах принял и чтоб простил нам все наши грехи. Мухаммад Расул преувеличил мои качества. Я в Дагестан не приехал в гости, я дагестанец. Я приехал к себе домой. Я в Дагестане родился. Я в Дагестане жил. Я и сейчас душой и телом, хотя я нахожусь там, но моя душа, моя любовь, моя близость с дагестанскими братьями. Я вас очень люблю, я вас очень уважаю. Это не на словах. Мои друзья, которые меня близко знают, это знают. Если мы не будем любить друг друга, если мы не будем уважать друг друга, уважаемые братья, нам... Я считаю, что такие добрые, хорошие чеченцы, что даже если они уже чуть ли их не делают героями, выступление здесь я видел. Они для вас, может, герои, они, может, для вас хорошие. Для нас, для дагестанцев, они бандиты. Как будто мы чеченцам помогаем. Мы чеченцам не помогаем. Мы их уничтожим на их же земле. Счастливо вам, ребята, всего хорошего. Спасибо. Спасибо. Да всего много и так. Спасибо, спасибо. На, держи. То надо указать граница в 44-м году. У нас юристов, у нас 10 юристов можно поставить, и ни один, вот два человека не говорят о том. Интерпретация. Нет, мы исторических границах мы имеем в виду. Во время съезда, уважаемый депутат вот Сайдуллаев, вот стенографический этот отчет, стенограмму можно поднять. Он поднял, сказал: мы же вам сказали, внесли поправку, чтобы люди поняли. Указать восстановление в границах 44-го года, 23 февраля. Нет, опять два. Вот после этого заявляют на Верховном Совете, одни говорят, это относится, здесь говорят, что это не относится, там говорят, относится. Заблуждение мы вводим друг друга. Нельзя сегодня играть с этими вещами. Вот единственное, что я хотел добавить вот в сегодняшнем нашем разговоре. О том, что граница. Зачем нам? Вот видите, уязвимое одно ваше слово. Вот сколько времени у нас? Ваш Уймукский район, как вы сказали, вот сколько времени? Ничего не будет. Как не будет историк рядом? Спросите у него, чьи это земли, сейчас станет на свое место. Не о земле, о людях. Все почти кумыкская плоскость, это земли Карпунских. Наши братья там, это, название. Никто вопрос не может решать. Все мы понимаем, что надо соблюдать шариат. Я лично человек сторонник, который поддерживает строго шариат. Что есть закон о реабилитации, что это самое, сейчас много это говорили, мы не будем. Давайте сегодня решим мирно, дружно, как разрядить обстановку, чтобы люди спокойно жили. Так же нельзя дальше, вы понимаете? Тут говорят там кумыки, кто-то приходит там с Лига, там, давай мы будем драться вместе с вами. Но это, товарищ, это человек говорит, который не знает, что такое драка, что такое пуля, когда пролетает. Он пришёл, сказал, похлопали и ушёл. Давайте, мы же все здесь умные, молодёжь здесь. Вы хоть о молодых подумайте. Давайте как-нибудь спокойно народ распустим их. Лучше мы спокойно жизнь сядем и будем дальше решать. Старики, ну что мы сейчас нивергаем своих аксакалов, не признаём шариат. Тот, кто не признает шариат, это не мусульманин. Жители окрестных сёл. И в беседах с нами они так отвечали на вопрос, почему Радуеву удаётся так долго держаться. Уже к исходу сегодняшнего дня вмешаться в конфликт попытался один из авторитетов Дагестана, Гаджи Махачев. Он лидер аварского национального движения «Фронт имама Шамиля». Село Первомайское уже сравняли с землёй. Следующее уже идёт Советское, завтра, значит, Теречное. Так пойдёт и будут уничтожать наши села. От Дагестана ничего не останется. У нас нет, например, надежды, что российская армия может нас спасти, защитить или что-то сделать. Так что мы уж понадеемся на свои силы. Я думаю, не надо подставлять и молодых российских солдат. Пусть они оттуда, значит, делают тоже к себе. А мы сами разберёмся с чеченцами. Мы все одной крови, соседи. Если не поймут нормальный язык, значит, что ж, будем, значит, говорить языком оружия. Ну что ж, кажется, этап военного противостояния в Дагестане закончился. И начался новый этап, значительно более сложный и длительный. Этап политических оценок происходящего. Хорошо известен пример, когда, выступая на Парламентской ассамблее Совета Европы, он с достоинством защитил честь России, как и подобает истинному горцу и патриоту своей родины. То, что вы говорите здесь, некоторые выступающие, то, что такие добрые, хорошие чеченцы, я имею в виду боевики, что даже здесь они уже чуть ли их не делают героями, выступление здесь я видел. Они для вас, может, герои, они, может, для вас хорошие. Для нас, для дагестанцев, они бандиты. Бандиты, потому что они уничтожили 1500 мирных граждан Дагестана. Вы забыли тысячи людей, которые издевательски держали собственные тюрьмы, подвалы и знали, в первую очередь, Масхадов и все остальные боевики, которые знали об этом безобразии. Так где же вы были, товарищи, господа? Да где же вы находились, господа, когда уничтожали Дагестан? Почему вы, товарищи господа, не проявляли голос, не проявляли заботу, не приехали в ПАСЕ, не обсуждали вопрос о Дагестане? Почему? Таких людей не хватает в российской дипломатии. Я помню, в самый тяжёлый период, это апрель, апрельская сессия прошлого года в Страсбурге, когда были исчерпаны все аргументы, и остался последний аргумент. И тогда вышел Гаджи, и, глядя на трибуну, где сидели квакеры, значит, Масхадов, он сказал: «Спускайтесь вниз». Значит, после этого нанёс сокрушительный удар одному, значит, эмиссару, фамилия Тутаков, после чего дискуссия вошла в необходимое русло. Там свой путь избрал, ещё имам Шамиль говорил нам, когда он в Калугу был, значит, в ссылке, когда ему показали карту России и численность народа, он удивился и сказал: «Слушайте, говорит, если я это до войны знал бы, что столько народу и такая огромная Россия, я, наверное, не воевал бы», говорит. И он завещал нам никогда не ссориться и только дружить с Россией. Троих детей оттуда выгнать и туда садиться тебе. Очень, очень грех будет. Мне ничего не Вам не будет грех. Мне ничего не жалко. Вы даже между Клянусь, я свой дом дам себе. Это не давали. Лишь бы ты этих детей не выгнал. Я дам свой дом тебе. Мне не жалко. 75 лет вам грех не будет. А он даёт? Какой 75? Мы что, виноваты? А мы виноваты? А мы виноваты? А ты думаешь, как будто я виноват, и на нас идёте как? Мы что, виноваты? Завоеватель ты, завоеватель. Нельзя. Себе угол найди. Вы виноваты. Не буди, не буди. Во всем этом вы виноваты. Ваша нация виновата. Если бы вы на уровне с нашими дедами, братьями, отцами воевали бы, вас бы не выслали бы стали. Вас выслали, здесь пустыри были. Хампашан Нурадула первый. Из-за этого нас, я женщину историю учила, я училась. Здесь пустовало, оттуда наших родителей, они в чём виноваты были? Их выслали. Вай духадерзар ас, хӀинца ахь и хаттар делла суна хазахийта. Суна и дийца лаьа. 56-й годехь хилира-кх вайн ткъолгӀа съезд. Оцу съездехь нохчий нийса ца бохийна бохуш долу хӀума юкъадаьлла дара, нохчашна дӀабаха бакъо елла а яцара. Ца хиллера-кх елла, хӀинца хаьа-кх суна ца хиллий. ТӀаккха тхан да карзахвела, шен цӀахь новкъахь нана а йитина веана, са готта хилла хӀара ву-кх и. Кхин цуьнций тхо ялх доьзал 56-й годехь август баттахь цӀа дахка новкъа дела. Тхол хьалха Нохчийчу цхьа стаг веана вара, Гакаев ИбрахӀим бохуш, хӀинца вац и, воккха стаг вара. А суьйлашка ша иштта цхьана бакъонца веана ву аьлла, и цаьрга и аьлла, витина хилла вара цара и чу. Тхо 1 сентябрехь Хасуьрта охьадиссара. Суна и хӀун дагадогӀу, бераш и шайн сумканаш эцна школе боьлхуш. Со хьаьгара церан, хьажахь, хӀорш школе боьлхуш бу, хӀинца тхо цӀа кхаьчча, суна моьтту цӀа кхаьчча, тхан кийча а ду, со школе гӀур ву. ТӀаккха Хасуьрта вокзалехь араваьлла тхан дас а, оцу цуьнца волчу кхин пхи хозяйство яра тхан. Цара ши машен лецна, цара элира, сесана дахалур ду вай машенца, кхин хьала некъ бац аьлла. Тхо ялх хозяйство шина машенца сесана даьхкина. Тхо дуьйладелла сесана делкъехь иштта кхечира тхо шина машенца, меллаша йогӀура шиъ, некъаш бацара. Ямсочухула хьала а яьлла, Айти-Махка тӀе а яьлла, иштта цхьа халла. Юха тхо Яьссечу кхечира малхбузучу хенахь. Вайн дӀо тӀай долчу Яьссечу. Оцу йисте бевлла иштта цхьа мугӀ бара оцу суьйлийн чу хьуьйсуш тхоьга. Цхьа а да тхуна тӀе а ца веа, шу муьлш ду аьлла, тхо оццу шен буьйса яккха севцина, юккъе цӀе а латийна, 1 сентябрь ду и. ХӀокху шийла махале цӀе латийна юккъе. Кхуьнан буьйсанна ИбрахӀим веана тӀаккха. О, Делан дуьхьа ма, хӀинца шуна хӀун дийр ду? Ма шу хӀокху юьрта дита дагахь бац и суьйлий, уже шайн карзахбевлла хилла-кх уьш. Тхо тӀаккха и буьйса иццахь а яьккхина, шолгӀачу дийнахь Ведана тӀе волу, оцу школа йоццуш, ицца тхо хьаладогӀуш, ма-дарра ца дийцча схьа а ло со, мичча хьакхалахь а. Цхьа акхарошка санна хьуьйсура тхоьга и суьйлий буй. Шу даьхка, шу дита, вайн хӀусамаш чу а хевшина, вайн лаьттахь Ӏаш болу хӀорш. Цхьа да тхоьга вист ца хуьлуш, хӀукху хелекх, хӀокхул жима дӀо лахо, юьртара ара а девлла, тхоьга аьлла оцу воккхачу стага: «Юьртахь ма совцалаш, шу ца дита барт хилла шуна церан», – аьлла. Тхо тӀаккха ялх бун йина, тхаьш буьйса яккха. Оха ши буьйса яьккхина оцу баннаш чохь. КхоалгӀачу дийнахь тхуна ши машен ялош милици еа. Оцун начальник Ибрагимов, фамилия дагайогӀу суна. «Давай, давай, давай, давай», – аьлла, кечло, кечло, тхоьга дуьйцуш ма дац, машенаш тховжа, машенаш назад, назад. Юха цхьа иштта цхьа шад бара хьарчийна цхьа. Бахьана баьхьа и шад оцу Ибрагимов, цара фамилиш йохуш, даим суна даг чу йисина ю и фамилия. Оцу начальника мийра тоьхна и шад бахьана баьхьа тхан ненан вешин хӀокху нехан ара туьйхира, «Забирай», аьлла. Цо тӀаккха тӀекхеттачунна меттера и лог шен дага лаьцна, гӀарчӀ аьлла и кӀел вохуьйтуш, о, дов дена, тӀаккха хьовса баьхкина суьйлий бу, уьш схьахьевлла, ӀалагӀожа хилла. Всё, шун гӀуллакх чекхдела, шу хӀинца цхьадерш чу духкур ду, вуьйш дӀадуьгур ду, аьлла, оцу тӀе деана тхан гӀуллакх тӀаккха. Юха суьйлий баккхий нах тӀаккха арабевлла маслаӀатана. Тхо дӀадолхахь, чу ца вуллуш дӀадохуьйтуш ду тхо хӀинца. ТӀаккха да ма дац, хӀинца цхьадерш чу дохкуьйтийла яц, мегар доьлху тхо дӀа. Тхо шина машенца милици, оцу тӀе шиш кхоккха а хаьана, Хасуьрта вокзале даха охьадехкина. Вокзалехь тӀаккха и тхо юхурдехьа дуьгуш йолу поезд кхо новкъа буса бен ца хилла-кх. Оцу тхоьца битинчу милиционерашна и гӀуллакх кӀорди, цара элира, шу дӀагӀахьара шаьш, маций дара шаьш, мелий дара шаьш, дӀагӀур дара аьлла. Мега тхо-м дӀа ца даха, даха меттиг яц аьлла, уьш дӀа а хьовсийна, шолгӀачу Ӏуьйранна тхо Хасуьрта базар юххехь Цхьа петар хӀума а хуьлу, дохадале вайн нахана баккхийчарна хаьара-кх. Ицца хьаладаьхкина. ТӀаккха оцу Хасуьрта уллехь базар юххехь цхьа цӀа а лаьтташ, цхьа жима цӀа ду. Тхо Ӏаш долуш, оцу Хасуьрта Махачкала воьдучохь Акташ ду-кх ицца охьадуьйцуш Хасуьртана. Акташ Кардон олура цара цунах. Иццехь цхьа суьйлашкахь цхьа цӀенош, цхьа аренде лаьцна, хӀума а дина, ицца севцина тӀаккха. Юха тхо цхьа а бакъо йоцуш даьхкина хилла, хӀинца хаьа-кх суна. ТӀаккха и 57-й год улле гӀортача, тхо 6-й годехь ду ицца, нах хьаэха буьйлу. Уьш тӀаккха шайн юьрта ца буьту цхьанхьа Нохчийчу, аьлча вай Нохчийчу. Тхо ицца ду аьлла хезна, хезаш, тӀеоьху, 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 тхан ицца дин тохара вайн гӀалгӀайчул беженцаш буй, и санна городок хӀоьттина тӀаккха. Цхьаберш цхьана Акташ йистехь лаьттах цӀенош дохуш бу, цхьаберш баннаш йиш бу. Цхьа а да Ӏедал агӀор цхьаъ тхуна улло ца вогӀу, тхо ицца хьадуьтуш ду, тӀаккха кхартане цамгар яьржина вайн берийн. ГӀи санна вайн бераш дала доладелла. Суна а евлла, массарна а девлла. Цхьана тега ялхе баьрделла дара ицца. ХӀинца хьо маца а Махачкала воьдучу хенахь, оцхьа хьо воьдуш, Хасуьрта Акташех валале, с левой стороны цхьа гу бу хьуна. Берриг нохчийн берийн кешнаш ду хьуна уьш. Целый кешнаш хӀоьттина ицца. Цхьа кӀайн халат юьйхина стаг гучу ца вена, адам гучу ца вена ицца. Кхартанаш олура-кх цунах хӀинца, хор. Кор, хӀа, кор ю. ТӀаккха хӀинца цигахь ву и ӀабдулмутӀалиб бохуш, тхан девешин кӀант. Церан и цхьаъ бен вацара, и кӀант. Жима вара и, хӀетахь, пхи-ялх бутт хиллехь, я шо хиллехь. Цуьнан нана, тхан деваша, иштта хьалхьаьжна гуш, Андрей а олу юкъа оцу хьалхьаьжна гуш. И кӀант вадийна, цхьанне шаьш доьдий ца хаийтуш, ицце больнице хир ю иццехь аьлла, бахана уьш, больнице хилла. Оцу чохь гӀумкий хилла лоьраш. ТӀаккха нанна киргизаш юкъахь хьайна, киргизойн мотт хаьа, тӀаккха цара аьлла, нохчийн беран цхьа таблетка елла хаьнарг шаьш балхара дӀаваккхар ву аьлла, Махачкалара шайна бина хаам бу. Хьо киргизойн маттахь бен йист ма хиллахь, хьо гуттар чехка дӀавала аьлла, тхан деваша эккхийна. И больнице эцна и кӀант нана, киргизойн мотт бен, гӀумкийн мотт бен дийца а ца дуьйцуш, шайн гӀумкий ю эр ду шаьш аьлла. ТӀаккха вай хӀинца вашалла а ду вай, кхин а ду вай. Вайн тӀе, валлахӀи-биллахӀи, ца велира иццахь адам да. ТӀаккха, хӀан-хӀа, вай цига а хевшина, Ӏарх гӀуллакх хир дац, вай хьалдаха деза аьлла, тхо а, тхо хьалдаьхкина тӀаккха. Хьалдаьхкина бутт балале юха милици а еана, хьалха санна, уже декабрехь юха охьадигина тхо тӀаккха. Хасуьрта вокзале охьадаьхкина. И бисина нах дӀабохийна иццара суьйлийн милицис. Уьш юха схьагулбелла, тхо схьагулделла. ТӀаккха январехь, орца делла вайнехан, Гайрбеков бохуш ву цхьа нохчо, цуьнца цхьа гӀалгӀа ву веана, вайга хьагулло боху аьлла. Со жима велахь, дӀа тӀаьхьахӀоьттина, со дӀа а вахана, и Муслим хилла вара-кх. Цо тӀаккха оцу нахе собрание, хӀинца шуна пусар дац шуна, хӀинца вайна бакъо яьлла шуна. Шуна Дела реза хилла, аша вон хьегна, шу дала а делла. ХӀун дийр ду вай тӀаккха, иштта хьадаьхкина? ХӀинца цхьанне де пусар дойла яц шуна, шайн-шайн юьрта хьалагӀо, варелаш, вай цхьаьна Ӏийр ду боху хӀума шайга хьахадахь, и аьттехь ма диталаш. Суьйлий вай цхьаьна Ӏийр ду боху хӀума дуй? Шен хьахийна хилла-кх хьалхахь. Цо и хьекъал делира тӀаккха вайнахана. Вайнах тӀаккха гӀарра аьлла юха шай-шай ярташка бахара. ВаллахӀи, тӀаккха переговорашка тӀехуьйтуш баккхий нах, вай цхьаьна Ӏийр дара, вай хӀуьнех дина лулахой дара. И дара. ТӀаккха Тухчарехь Хасуьрта хьабогӀу трасса, Тухчаре некъ тӀе болччохь, яьссецу охьа цхьа некъ, кхин цхьа аре ю-кх. Иццахь меттиг лур яра шуна юрт йилла. Вай цхьаьна Ӏийр дара. ТӀаккха и Муслим, Далла декъал войла, и цо и хьекъал делла дацахь, вай нах хӀун дийр дара хаац, аьттехьа дуьтур дац цхьаьна Ӏар бохург. И иштта даьхкира-кх тхо хӀетахь.